Air bhogadh sa pholl. Uair a bha siud bha tuathanach ann dom b' ainm Tom, aig an robh bò dom b' ainm Daisy. Tràth sa mhadainn, chaidh Daisy a-mach dhan ghàrradh 's chaidh i am bogadh sa pholl. "Cò tha dol gam chuideachadh gus Daisy a tharraing a-mach às a' pholl?" thuirt Tom Tuathanach. "Nì mi fhìn sin," thuirt an t-each. "Nè." An sin tharraing iad is tharraing iad is tharraing iad, ach bha Daisy an sàs gu teann. "Cò tha dol gam chuideachadh gus Daisy a tharraing a-mach às a' pholl?" thuirt Tom Tuathanach. "Nì mi fhìn sin," thuirt a' ghobhar. An sin tharraing iad is tharraing iad is tharraing iad, ach bha Daisy an sàs gu teann. "Cò tha dol gam chuideachadh gus Daisy a tharraing a-mach às a' pholl?" thuirt Tom Tuathanach. "Nì mi fhìn sin," thuirt a' chaora. "Baa." An sin tharraing iad is tharraing iad is tharraing iad, ach bha Daisy an sàs gu teann. "Cò tha dol gam chuideachadh gus Daisy a tharraing a-mach às a' pholl?" thuirt Tom Tuathanach. "Nì mi fhìn sin," thuirt an cù. "Woof, woof." An sin tharraing iad is tharraing iad is tharraing iad, ach bha Daisy an sàs gu teann. "Cò tha dol gam chuideachadh gus Daisy a tharraing a-mach às a' pholl?" thuirt Tom Tuathanach. "Nì mi fhìn sin," thuirt an cat. "Meow." An sin tharraing iad is tharraing iad is tharraing iad, ach bha Daisy an sàs gu teann. "Cò tha dol gam chuideachadh gus Daisy a tharraing a-mach às a' pholl?" thuirt Tom Tuathanach. "Nì mi fhìn sin," thuirt an radan. "Squeak, squeak." An sin tharraing iad is tharraing iad is tharraing iad, ach bha Daisy an sàs gu teann. Mar sin tharraing an radan 's an cat 's an cù 's a' chaora 's a' ghobhar 's an t-each is Tom Tuathanach air Daisy. Tharraing iad is tharraing iad is tharraing iad gus an tàinig Daisy a-mach gu grad le plup. Thuit iad uile sìos le splat. Às dèidh sin, chaidh iad uile dhachaigh 's ghabh iad cupa tì.